Nekni s imesdurar nxuṣ. Lameɛna lbenna merra dagi tella. Ḥaca win i iḥubb Rebbi ara izedɣen dagi. Atan iɛudiwen, atan ubasal, atan deg tebḥirt i d-kkiɣ tura, uliɣ deg tebḥirt. A sidi, ilaq ad teẓẓuḍ, ilaq ad tberzeḍ, ilaq ad tneqceḍ, ilaq ad tɣebbreḍ, ilaq ad telqeḍ azemmur, ad tebɣeḍ amureǧ, ad teqqimeḍ akrupi. La petite vie, i s-qqaren i ddunit tabesṭuḥt. Tabesṭuḥt, netta ddunit lɛali tettili ama ara xeddmen ifassen-ik. Ad xeddmen ifassen-ik, ma yemɣi-d akka lḥaǧa ad tferḥeḍ yes, ma tṛebbaḍ-d agenduz ad tferḥeḍ yes. Meḥsub tella la différence gar ma tuɣeḍ l'hôtel, neɣ tuɣeḍ restaurant, neɣ tuɣeḍ une ferme. Llan lɛibad uɣen-d taɣaṭ, ifreḥ. Amer ad txedmeḍ la différence, amer ad d-testiḍ idammen gar win i d-yuɣen taɣaṭ d win i yuɣen l'hôtel, ad tafeḍ win i d-yuɣen akken taɣaṭ i iferḥen ḥawla wala l'hôtel-nni, ilaq lekwaɣeḍ, ilaq l'expert, ilaq notaire, ilaq la clôture, ḥader lecraɛ. Ddunit, ddunit.